bien venir avec moi dehors? Pas de problème. Comme voulez-vous en fait? J'aimerais t'affronter. Je pense que tu as un bon ki. Un qui? Qu'est-ce que c'est? C'est ta force. Tu veux me combattre? Très bien. Donne tout ce que tu as. Tu es prêt? Je suis prêt. On peut y aller. C'est parti. Ya!
t'entraîner avec moi? Je vais demander à ma mère. Maman, je peux m'entraîner 10 ans avec Goku?